O Yerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. O Yerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. O Yerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. O Yerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk. Dison ma tutu, na pasahaton nami ma pisau alasan tu hamu halak doli nami. Dison mangido tu hamu pisau alasan, dohot naporan tiar, dohot tingki satu suara. Sai anggo ma tutu, sudah mengapa sadari on, songon na didok ni situtu nomor puluh nami. Ahu ma pea-pea. Horas ma hamu, horas ma hami suhut. Suang songon i ma hamu na sinarea. Mungkin. Terus tadi jalo hamu. Gabe ma jala horas. Mataniari. Ima denggan pasu na marisi on. Horas sumur-umur dohot di batiar dohot di sara. Dipasahat hamu ma tu hami on. Ima na malaho. mangulahon ulaonta hita sadari on, i ma di naung dialap Tuhanta, i ma ina sada satonga-tonganta. Sidohonon nami ma songon didokkon ni natua-tua. Ala nunga dipatupa hamuna dison Piso Halasan. Las ma roha nami manjalo on, songon i ma dohot hamuna hasuhuton. Asa pir ma inna pongki bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimuna, luju ma nang pangomoan. Asa dison ahu dipatupa hamuna boras siribur-ribur dohot ringgit sitio soara. Tio ma tutungkon ni jalahanmuna aek mual. Songon i dohot tu joloan ni ari on, las ma rohamuna. Asa didokkon ni natua-tua ma sidohonon nami. Songgop ma siburuk, songgop tu pea-pea. Horas ma hamu suhut, songon i ma hami na sinarea. Dia ma hasian na naeng sobasan nami. Dia ma hasian na naeng sobasan nami hasuhuton. Sama Duli. Di Dolok Adu, silang ni Tuhan i, sab muda, sab jujur do i. Jesus mate disi, asa malum dibahen sude angka gondok roha i. Dibahen i tu holong rohangki. Mida silang di Golgata i. Hupasolhot diringku tusi. Dompak surgo pardalananki. Silang ni Tuhan i. Hape haluaon do i. Nang godang dosangki, alai sesa do i. Dibahen muda na durus disi. Dibahen i tu holong rohangki. Mida silang di Golgata i. Hupasolhot diringku tusi. Dompak surgo pardalanan. Jadi songon on ma tertib acara. Songon on ma tertib acara. Na parjolo. Awas, hati-hati. Lomba tulang borumuna on. Hati-hati. Waduh. Boi ma tageser on. Geser ma on, ala ro tempat na isi. Boi jo, boi jo, boi jo. Usahaku di luhut. Ingkon Jesus do donganku, sahalakku di luhut. Ingkon Jesus boi hamonang talubusu i nang na ro. Rap Jesus boi hamonang talubusu i na ro. Nang mabiar disi Tuhan Jesus donganki, sai ihuthononku Jesus oloanku nama i. Nang mabiar disi Tuhan Jesus donganki, sai ihuthononku Jesus oloanku nama i. Nang mabiar disi Tuhan Jesus donganki, sai ihuthononku Jesus oloanku nama i. Nang mabiar disi Tuhan Jesus donganki, sai ihuthononku Jesus oloanku nama i. Tuhan, pasahat rohanami tu Ho, ala tongtong dope asi ni roham, paihutihut ngolunami sahat tu partingkian on. Lehon Ho hahipason di hosa hangoluan, di hami be, tarlumobi dilehon Ho partingkian di hami, tarlumobi di hasuhuton. Na tongon nuaeng marhabot ni roha di na patupahon ulaon mompo hombar tu adat habatahon nang mamasukhon inanami on tu ruma-ruma na so pinungka ni tanganna. Alani i tu Ho ma hupasahat hami ulaon on ale Tuhan, asa Ho na manjongjongi jala Ho na maniroi, asa boi mardalan tu haporseaonnami. Pos do rohanami ale Tuhan, dao angka ulaon hasipelebeguon. Naeng haporseaonnami hupatujolo hami Tuhan, di na patupahon ulaon adat sihabatahonnami. Alani i sahat tu Ho ma hupasahat hami sian na mamungka sahat ro di na mangujungi. Ho ma tongtong ale Tuhan na maniroi roha ni saluhutna. Di bagasan Kristus Jesus martangiang hami tu Ho Tuhan. Hami tu hamu, di haladionmuna laho pahompahon borumuna on, inanami on, tu ruma-ruma na so pinungka ni tanganna. Jadi ma tu ari-ari sadari on, dilehon Tuhan ma ari na tiur, dituturi raja parhata, laho mangulahon adat Batak, hombar tu na pinungka ni ompunta sijolo-jolo tubu i, songon i ma dohononnami sian Baik, suhut tu hamu hula-hulanami Hutabarat. Jadi tu hamu, angginami pomparan Ompu Sumerlak. Di tingki on nunga tapamompo be inanta holong i on tu ruma-ruma na so pinungka ni tanganna. Mangkorasi ma sahalana tu hamu pomparanna saluhutna tu joloan ni ari on, asi ma roha ni Tuhan, diramoti ma hamu di pardalanan ni ngolumuna tu joloan ni ari, tu ari na mangihut, dilehon na di hamu gabe on hahipason. Nang di ulaon sadari on pe, Tuhan ma na manuturi ngolunta, dituturi raja parhata, di tiur ni ari, asa boi mardalan denggan ulaon i di bagasan las ni roha dohot dame na sian Tuhanta, mauliate ma di hamuna, mauliate ma. Hita saluhutna, di ari na uli, di bulan na denggan, di taon parhehean on, di parnangkok ni mata ni ari on. Huhamauliatehon hami angka rajanami, tulang na burju. I ma di ulaonta ulaon parmompoon. Anggiat antong raja nami angka tulang, asa tongtong buat hamu di dia pe hamu maringanan, i ma ulaonta sadari on ulaon parmompoon. Asa anggiat ditangihon Amanta na martua Debata, dipaelek sitareonna laho tumangihon saluhutna angka na tapangido di pudian ni inang on. Asa mompo ma hagabeon, mompo hasangapon, mompo ma nang hamoraon di pomparan ni natuatua on. I ma jo pangidoan nami tu hamu. Suang songon i nang hamu angka anggi doli nami, hami sian dongan saulaonmuna, dongan sahuta, nga hubereng hami be tutu natuatua on masuk tu ruma-rumana na so pinungka ni tanganna, nunga mompo be natuatua on. Pangidoan nami antong tu Amanta na martua Debata, jala sahaphononna i di pudian ni inang on, mompo ma di hamu hagabeon, mompo ma hamoraon, mompo ma nang hasangapon tu tingki-tingki na naeng ro. Asa martanda ma tutu songon adian, marsimandur songon dalan on di pudian ni inang on. Hami sian dongan ulaonmuna, asa ulaonmuna mandokkon, asa tio aek di sumur, ganjang aek di bondang di pudian ni natuatua on. Asi ma roha ni Tuhanta di hamuna saluhutna pomparan ni natuatua on nang hamu angka na manaon i, ditongos Tuhanta ma di hamuna angka siganjang umur jala sitorop pinompar. Songon i ma hata sian hami dongan saulaon. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu raja nami, tulang nami Hutabarat dohot Lubis. Raja nami, raja bolon, molo tu natuatua on, ndang annon do pasahatonmu saputna. Alana maralamat do natuatua on. Molo tung didok rohamuna, memang i do na masa di luat nami on. Maralamat do annon natuatua on, disi do annon pasahatonmuna ulos saput asa manaputi na uli, manaputi na denggan. Di ginjang ni batang i na mandongi angka tulangku. Molo acaranta angka tulang na burju, acara mompo dope on. Jadi mauliate ma di hamu na pamoruon nami. Adong hata ni natuatua mandokkon, asing dolok, asing dolok, asing borna, asing luat, asing nang paradatonna. Olo, tulangku. Jadi molo na songon i diparsaulihon hamu amangboru, molo songon hami mandokkon, ba, songon dia unena, songon dia ma singkopna, i do sipatupaonna. Jadi mauliate ma di Tuhanta, dilehon di hita ari na tiur na denggan. Jala nunga tangkas tutu di manurung ni ari on, di panangkok ni mata ni ari, husaksihon hami sian hami paribamuna saluhutna na ro sian Tarutung, naung mompo pariba nami on tu ruma-ruma na so pinungka ni tanganna. Jala sada tradisi do di hita tutu di naung mompo sada natuatua tu ruma-ruma na so pinungka ni tanganna, patandahon naung simpul ulaonna di haportibian. Simpul ma ulaon sian angka paradaton dohot sude angka na menyangkut tu angka hangoluan. Jala punjung ma ibana di jabu di ruma-ruma na so pinungka ni tanganna. Jadi on pe na di hamuna, songon nami tu hamuna angka pomparan ni pariba nami on, boru nami dohot di hamu angka na marhahamaranggi. Anggiat ma di partinanding ni pariba nami on, maninggalhon tua, maninggalhon sangap ma. Lumobi maninggalhon hagabeon dohot dame di hamuna saluhutna pomparanna dohot na marhahamaranggi. Jala sada pesan nami di hamuna angka na marhahamaranggi, nion di angka boru nami dison tubu ni pariba nami on. Tongtong do tu hamuna pampehonon nami, ala asa tongtong dongananmuna nasida jala patuduhon hamuna di pardalanan ni ngolu nasida. Jadi pos roha nami, Tuhanta ma tongtong na mandongani hita saluhutna, dipargogoi. Jala molo hubereng songon parborat ni pariba nami on, songon di tingkinta di basa sadari on di akhir sadonta, monding ari Kamis dohot ari Jumat, ari hamate ma i songon di hita halak Kristen. Ari Sabtu mompo manang tapataru tu inganan parsatongkinan i. Jala mangihuthon haporseaonta, tradisi na masa di hurianta, marsogot parningotan ari haheheon ni Tuhanta Jesus Kristus sian hamatean. Jadi i do tong nang sisohonon nami tu hamuna. Songon sada sorminan do pardalanan ni pariba nami on. Anggiat ma mangkorhon dame dohot sonang ni roha di hamuna saluhutna ra paborhathon pariba nami on tu inganan paradaton parsatongkinan i. Jadi tung songon i pe hata sian pariba nami, sian paribamuna hami sian Tarutung. Horas ma hamuna saluhutna pomparan ni pariba nami on, horas hami tu paribamuna na ro. Mauliate ma, ditambai hami ma. Di hamuna si raja ni amangboru nami saluhutna. Di bere nami, di ibebere nami. Di na marpungu hita di tonga ni bagasmuna on, marhite lungun ni roha. Habot roha tumatangis hita. Sada ibu na tahaholongi maninggalhon hita sian tonga-tonga ni portibi. Marhite adat ni halak Batak, i ma na sai tapihut-ihut di ngolunta on, molo marujung sada ngolu ni jolma ingkon baenon mompo, jala didohot ma i goarna tu ruma-ruma na so pinauli ni tangan. Marhite ulaonta di bagasan manogot on, di hamuna keluarga besar si raja ni amangboru nami marga Siahaan, nunga bena tangkas mompo boru nami, i ma tu ruma-ruma na so pinauli ni tanganna. Holan tangiang do sian hami angka amangboru na burju dohot di angka namboru nami, bere nami. Ianggo partingkian on, hamatean on, i do hamonangan di halak Kristen. Molo ndang adong hamatean, ndang adong haluaon di tonga-tonga ni ngolunta. Marpanghirimon ma hita bere, nang di hamu ibere nami, nang saluhutna hamuna si raja ni amangboru nami marga Siahaan. Masipaidaan do haluaon angka na porsea marhite Tuhanta Jesus Kristus nang mamboan hita gabe tu siamun ni Debata. Disi do tondinta marolopolop, anggo dagingta on busuk do on, tinggal do on di banua toru. Alai anggo tondinta, boi do hita haluaon marhite haporseaon, disi ma hita marende olopolop dohot marende hasonangan. Pinda adong angka amangboru marhite endenta i, di surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i. Anggo ruma-ruma ni iboto nami on, busuk do i di toru di tano i, busuk do i anggo pamatangna i, alai anggo tondina i mulak do tu na tumompa ibana. Manghirim do hita, lambat manang na hatop, ingkon songon iboto nami on do hami hita haluaon, marsijoloi, marsihatopi. Antong tapaborhat ma nion iboto nami on, i ma sada ina na nihaholonganmuna bere dohot ibebere nami nang hamuna marga Maranggi. Ndang laho tu dia on, laho borhat do mandapothon Amana na di surgo. Tinggal ma hita di portibi on, unang tumatangis be hita, alai martangiang ma hita, asa tongtong diondihon Debata ma sangolunta on, asa dao angka mara dilehon las ni roha, dipadao parsahiton, dilehon ganjang ni umur, dilehon di bere nami sirongkap ni tondina, tubuan anak ma na so tubuan anak, tubuan boru ma na so tubuan boru, asa gabe tanda jala patar harajaon ni Debata di tonga-tongamuna, alai ingkon marpangunsandean do hita tu Tuhanta Debata, ai Debata do na tung boi mangalehon angka partingkian na lehet hombar tu tingkina. Jadi pos roha nami di bere nami na so marhasoman lobena, bereng Tuhan Debata di banua ginjang manatap na marhasoman lobena. Jadi molo oma on, ndang laho tu dia on, na laho tu Bapakna na di surgo do on. Alai sai tangis ma hita margodompong. Songon i do na hita nang haduan, tongtong do hita songon parborhat ni i ma omakmuna na tahaholongi on. Jadi mauliate ma di amangboru nami, hubereng hami di hasadaonmuna, di harenteonmuna, atik pe habot rohamuna, rap do hita amangboru marhabot ni roha. Ai nunga borhat be iboto nami sian tonga-tongamuna, nunga borhat be paniaran ni marga Siahaan sian tonga-tongamuna. Alani i, sisada tangiang ma hita amangboru, manamiangkon ni pomparan ni iboto nami on, anggiat on gabe angka na bisuk haduan on, nion angka anak ninna boru, ndang mardiembar di tonga-tonga ni portibi on, molo ndang adong pe ditinggalhon iboto nami on na gabe sibuat, baoa na gabe padengganhon generasi di angka generasi di hamu marga Siahaan, sarupa do i di hami molo Hutabarat. Baoa do on bere nami on mangkatai. Jadi angka di hamu amangboru nami. On dihot hamuna di on gellengmuna on, unang tumatahan sibereng hamu angka amangboruna. Parorot hamu on angka pahombunta on, boru magodang on. Parorot ni on bere nami siampudan on, hamu do haduan amana, angka pahutangkon on angka amangboruna. Pos roha nami, unang tumatahan sibereng hamuna. Hasadaon ma di tonga-tonga ni muna tangiang nami, ma siabe nami na mahum masitungkol-tungkolan, laho paturehon angka na uli i, holang ma sian hamuna angka parsadisian angka amangboru, laho patimbul-timbul keluarga besar marga Siahaan. Na burju do iboto nami on, lae nami na hinampit almarhum Tonggo na Burju, mantan kepala desa ni Huta Tua. Jadi dihaholongi jolma do keluarga on, dihaholongi jolma do keluarga ni marga Siahaan amangboru. Unang ma tangis hita, alai tapasahat ma ngolunta tu Debata. Molo tangis pe hita angka amangboru, pasahat pingkiran tu Debata. Jadi di bere nami, yakin hamuna ia oma on tu surgo do, hita ma tinggal dison. Lok ma sonang oma on da, di surgo hasonangan i, dison ma hita di portibi on. Denggan ma hamuna marhahamaranggi, ni on do amamuna annon, na gabe pature-turehon hamuna, nian do inamuna, na gabe mangundihon hamuna. Marpangunsandean hamu tu nasida, asa dipature hamu olo hamuna dipodai angka ito da, angka berengku da, olo hamu dipodai. Ia songon i ma angka amangboru, ndang tardok hami be na anggo lungun ni roha nami, nanggo sai margulung pongka i mangandungi, ala ni burju ni iboto nami dohot lae nami Siahaan, alai i ma partingkian, ingkon masa do di tonga-tonga ni ngolu on, marhite angka parungkilon i. Songon i ma pandohan nami angka amangboru, ditambai anggiku ma. Nunga tutu tangkas masuk iboto nami on tu jabu-jabu na so pinungka ni tanganna, i ma ulaon mompo ma goarna. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata di hamuna saluhutna keluarga besar Siahaan, tarlumobi di angka bere nami saluhutna, mompo ma di hamuna angka parsaulian, mompo ma angka silas ni roha nang hagabeon. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata, anggiat ulaonta di ari sadari on pe dituturi Debata marhite-hite angka holong na tapasaorhon di tonga-tonga ni parsaoranta. Asa anggiat tataruhon dainang on tu inganan paradion parsatongkinan i di bagasan holong dohot sada ni roha. Antong di hamuna saluhutna raja ni amangboru, di partinanding ni iboto nami on, asa saura nami ma hamuna jumpang ma songon nidok ni natua-tua, asa bagok na madungdung ma inna tu pilo-pilo na marajar. Salpu ma antong di hamu angka na lungun, sai ro ma angka na jagar. Emma tutu. Emma tutu. On pe raja ni amangboru, annon pe huuduti hami nasa angka ulaon paradaton di hamuna, ala nunga tangkas pe husaksihon hami. Masuk dainang on tu jabu-jabu na so pinungka ni tanganna, sai mangkorasi ma tutu angka parsaulian ro tu hamuna di ginjang ni ari di pudian ni dainang on. Asa on pe na di hamuna angka raja ni amangboru, asa juma ni sampulu pitu ma tu juma ni sampulu ualu. Hata na uli hata togar-togar na hupasahat hami tu hamuna, ampu hamu ma i hot martonga ni jabu. Emma tutu. Emma tutu, songon i ma sahat ni hata nami amangboru. Mauliate ma. Mauliate ma. Dia ma tapartinggalan basa i, i dia do berita hahipason na di ulaonta apala di tingki on. Parjolo mauliate tu parhalado HKBP Pahat Tonga naung mamungka ulaonta parmompoon apala di tingki on. Tu hamu hula-hula nami Hutabarat, lobi sera menyusul kan ate hami sian hasuhuton mandok mauliate godang do tu hamu ompung, tulang, lae, di haroromuna na ro hamu mandapothon hami. Tarlumobi ma di na taulahon parmompoon apala di tingki on. Nunga tutu nga diulahon hamu hula-hula nami. Antong tangiang nami antong, anggiat ma mompo na uli na denggan, mompo parhorasan di hami saluhutna na tininggalhon ni dainang na huhaholongi hami on. Godang tutu angka poda na tur dohot pasu-pasu na sian Tuhan i dipasahat hamu tu hami keluarga besar Siahaan apala di tingki on. Antong tangiang nami antong, anggiat saluhut poda na tur dohot angka pasu-pasu na pinasahatmuna tu hami, ampe ma i antong di ambaranami, jujung ma i di simanjujung nami. Asa di pudian ni ari on, di paninggalhon ni dainang na huhaholongi hami on, tarlumobi saluhutna pomparan ni dahahang kakak nami on, i ma Ompu Robintang boru on, tu joloan on dilehon hahipason las ni roha na manongtong, tarlumobi nangkaning tu boru nami Siampudan ate. Anggiat ma antong tangiangmuna i, tangiangta saluhutna, martinangi ma Amanta Debata, dipasaut ma tangiangta saluhutna. Jadi, ndang godang bera dohononku, ndang adong ra di ginjang ni mauliate be, sahali nai tu hamu hulahula nami Hutabarat. Mauliate godang di haroromuna na pasahathon na taulahon parmompoon ni dainang na tahaholongi on. I ma ra hata sian hami suhut, anggiat ma ulaon sian na mamungka di tingki on sahat tu na manutup annon, sahat tapataru tu parbandaan i, mardalan ma denggan ulaonta. Tu hamu saluhutna hulahula nami, arap roha nami, totop tangihon hamu hami, dongani hamu hami, asa boi hami margogo mangulahon sude ulaon nami. Mauliate ma di hita, tarlumobi mauliate ma di Tuhanta. Sahat ma. Naung 17 ma juma ni sampulu ualu, hata na uli, hata na denggan naung pinasahatmuna hulahula nami tu hami ianakhonmuna. Ampun nami ma martonga ni jabu. Ima tutu. Tutu. Antong mauliate tu adopanmu, ale Debata pardenggan basa na hutanda hami marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Mauliate tongtong dipasahat roha nami Tuhan ala ni asi dohot holong ni roham. Mandongani ngolu nami sahat ro di tingki on, ganup marsadasada, tarlumobi ma i nang keluarga besar ni pamoruon nami, didongani Ho nasida ale Tuhan, nang pe tongon di bagasan habot ni roha marhitehite parsirangan ni hamatean. Tuhan, sian hapardagingon, sian hadirion nami, lungun do roha nami, bonsa do roha nami ale Tuhan, marsuapsuap i do hami di horong ni parsirangan ni hamatean on. Alai ala ni asi dohot holong ni roham, jala Ho partanobatoan nami ale Tuhan, gabe taruli ma nang pingkiran nami, taruli ma nang roha nami ale Tuhan, ala tangkas pangkirimon na mangolu do na mangkirim di ngolu nami, gabe marjambar do angka na porsea bahenonmu di surgo na pinarademi. Antong keluarga on tu tanganmu ma hupasahat hami ale Tuhan. Di saluhutna keluarga besar ni pamoruon nami, tung asi ma roham, lehon ma gogo na imbaru sian Ho tu nasida. Jala Ho ma tongtong na mamasumasu ganup marsadasada keluarga besar ni pamoruon nami, tarlumobi pomparan ni iboto nami on. Asa Ho ma tongtong na mangalehon pangapulion na sumurung di nasida saluhutna. Asa unang lilu pangkirimon nasida, unang lilu haporseaon nasida. Alai tongtong marsihohot di Ho ma nasida ale Tuhan. Jala Ho ma tongtong na mamasumasu nasida sahat ro di ari na naeng ro. Hami ginjang ni saluhutna i tu molo sesa dosa nami, asa talup hami gabe habaoran di pasupasu. Mangkirim ma hami ni basabasam na sumurung i ale Tuhan, sahat tu tanganmu ma ulaon nami on. Jala ma tangiang ni lilit nami on di bagasan goar ni Anakmu, Tuhan nami Jesus Kristus. Amen. Amin. Ini. Makasih banyak, Pak Tua. Kami waktu kecil. Kami yang telah tinggalkan kuat, ikhlas, dan menerima. Makasih buat semuanya, Pak Tua. Makku na burju. Las ampudanmu, Mak. Selamat jalan ma di hamu, Makku na burju. Sonang be hamu, Mak. Jangan cinta be hamu, Mak. Makasih sudah di perjuanganmu, Mak. Ndang hea au hahurangan, Mak. Ndang hea au tinggalan, Makku na burju. Uma, sonang ma ho, Makku na burju. Sonang ma ho, Makku hasian. Uma, parsidohot ma ho tu Debata da, Umakku. Selamat tinggal ma di hami, Umakku. Oke, lanjut ya. Kalau keluarga kita lengkap semua, semua lengkap ya. Oma, mungkin tadi memang, Oma. Ale Oma, sinis ni rohangku molo tu gaga. Dokkon ma tu amanta i da, ga. Tulus ma ibana ma taboto Tuhanna. Sipardohot ma ho da, Oma. Hundul di sabun ni Tuhan i. Tangiangkon ma hami, anakhonmu, borum, angka pahompum, dohot sude keluarga. Sehat-sehat hami na tinggalhononmu da, Oma. Selamat jalan ma da, Oma. Inang, selamat jalan. Selamat tinggal ma hami, Inang, sipardohot ma, Inang. Sian hami di Bapak. Ya, Inang, sude poda ni. Hah? Jalan ma di rumahku. Dari susu yang bersama. Selamat jalan ma di ho da, Inang. Semoga ma dijalo Tuhan Inang di lambungna, jala hami pe pinomparmuna, Inang. Tentu dipasna ma, boi taruli hami pinomparmuna, Inang. Asa tong ampun, Inang, hubaen do songon na nidokkonmi, anakku gabe helangku. Molo tung pe tu Inang na tarbaen au, las ma roham, jala tangiangkon ma hami pinomparmuna, dos rohanami, taruli hami pinomparmuna, marboru, jala hatop, boi ro tu rongkap tondi ni si Retno. Jadi selamat jalan ma di Inang, selamat tinggal ma di hami. Jadi selanjutnya tu Lanjut. Ya. Satu keluarga. Iya. Satu, ayo. Lo angka bere. Masa diulang, ro. Selamat jalan ma di ho da inangku. Songon ma ho dilamoti Tuhan i. Songon i ma hami na tinggal ma, selamat tinggal ma di hami. Sehat ma eda, edaku, tiap jalan eda. Lalu kita lupa, kita lupa eda. Asi ma tu roha ni Tuhan. Dibege Tuhan ma i, dioli Tuhan ma i. Saut ma sude angka rencana ni eda. Adong do sude eda pangalualuan nami, ito nami, eda nami. Sehat ma ito nami on, eda on. Diganjang umur ma eda. Adong do pangalualuan nami muse eda. Pos ma roha ni bapakmi, angka nangkin do anakki. Ndang na mati anak do ina nami. Adong dope angka itongku, inangku, nami sude angka pinompar ni. Pinompar ni Ampera. Selamat jalan ma eda. Songon i ma eda, selamat jalan eda. Eda, Ompu Robintan. Masuk dulu, eda, kakak cita beo. Sai anggiat ma sahat tu lambung ni Tuhan i. Tarjambar eda. Sai anggiat ma sude hami na tininggalmu, na tinggalhononmu eda. Sehat-sehat jala siganjang umur. Selamat jalan ma eda. Selamat jalan, anakku. Mula tu rohana tulang salilingon. Ringot dope. Mula na gelleng on. Dohot, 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 oh, laho tinggal di boan. Tarsongon i dope hubalos burju. Mauliate ma tulang. Sehat-sehat ma hamu sude na tininggalhononmu. Songon i ma di Tuhan. Jadi selanjutnya tu ala-ala. Tinggal mari hari. Jadi tu pomparan na boru nami. Pasahathon hami nuaeng ianakhonmuna borumu. Selamat jalan ma inang bao. Sahat ma inang bao tu surgo hasonangan i. Dohot laengku na hinan, selamat tinggal ma di hami. Lumobi ma di maen nami, anak nami na tininggalhon inang bao. Sai Tuhanta ma mangaramoti angka siganjang umur ma hami saluhutna dohot angka laengku inang baongku na tininggalhon inang bao. Sahali nai selamat jalan ma di inang bao, sahat ma inang bao tu surgo hasonangan i. Mauliate. Itu, syukur buat Tuhan Yang Maha Kasih, walaupun kita dalam keadaan berduka, tapi luar biasa, Tuhan begitu maha kuasa, karena bisa mengumpulkan kita, pinompar ni Ompu Pulo, sude di hita di jolo ni batang ni eda nami hasian on. Edangku, ndang adong na tardok au. Salut do mamereng ho, dipature-ture ho do tolu boru. Pahompum dohot helam. Terakhir kami lihat memang perjuangan tiga boru kami untuk tetap membuat Eda sehat. Tapi Tuhan, seperti kata Bobo, Eda, sahat ma tondim tu Debata. Sudah sebatas itulah perjuangan Bobo, Edaku. Ndang boi be tarbaen imana. Selamat jalan ma ho di Eda. Tondi ma manggomgomi sude pinomparmu, begitu juga dengan keluarga itoku Eda, kakak-kakakku yang ada di sini. Sahat saoloan hamu sude. Titip boruku yang tiga, maenku yang tiga di itoku. I do partangis ni halak i na tolu, parmonding ni edangkon di Medan, Bou, tengok-tengok kami. Titip kami ya, Bou, bereng-bereng kami ya, Bou. Olo maenku. Jadi itoku hasian, edangku. Titiplah mereka, itu yang bisa kusampaikan dari hata simalolong di halak maenku na tolu on. Selamat jalan ya, Eda. Perjuangan tiga borumu begitu lama untuk membuat kau sehat, tapi ini yang terbaik untuk Tuhan. Sahat ma tabi ito sian laemu si Bolon. Begitu juga dari bapak ya, abangku, eda semua, maenku, bapak datang, ditengok orang si Retnonya mekap nian tu rumah sakit pas waktu paturehan paberangkat ni eda on. Ndang baisna, ndang sian rohana, ala parsahiton, tangiangkon hamu na sai ganjang umur bapakmuna i. Jadi mungkin ini yang boleh saya sampaikan, sehati saoloan ma hita sude pinompar ni ompunta, Ompu Pulung. Amin. Oke, parjolo mandok mauliate ma hita tu Tuhan Yesus Kristus, alani di tonga-tonga jabu on hita boi marpungu, karena akang saya yang telah, ada kasih telah dipanggil Tuhan. Seperti Mazmur 116 mengatakan, "Berbahagialah orang yang telah dipanggil Tuhan, karena Aku menyediakan tempat yang layak untuk dia." Begitu juga di Yohanes mengatakan juga, "Jangan takut, karena Aku telah menunggu dia di sebelah kanan Allah Bapa." Buat boruku yang tiga, Hela, perjuangan kalian sangat bagus, perjuangan akang ini juga sama kalian sangat bagus. Kalian ditunggunya sampai pulih dan diharapkan kalian semua harus kompak. Buat boruku juga si Retno, mama si Robintang, begitu juga kepada Hela. Kaulah menjadi bapa, kaulah menjadi ibu di tengah-tengah ini. Perhatikan adik-adikmu yang dua lagi, berjuang kau, jangan kau tinggalkan mereka, jangan kau telantarkan mereka. Itu pesan dari Bapak Huda. Sudah tahu, Opung juga tidak bisa datang dari Medan karena sudah umur 73 tahun, tetapi di umur 73 tahun ini dia harus kena sakit kakinya. Tapi dia juga berjuang ke rumah sakit. Baru kulihatnya kan, bapak di Medan, pincang-pincangnya datang ke rumah sakit hanya untuk melihat ibu kita yang tercinta ini. Jadi kami dari keluarga Opung Doni mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya buat kakakku ini. Begitu juga abang yang di perantauan, kakak di perantauan juga turut berduka cita. Dan kami juga ada nanti mengumpulkan bela sungkawa sebagai pengganti krans bunga, tapi nanti itu akan kami sampaikan dari pomparan Opung Doni Siahaan. Mauliate, horas. Mauliate ma, nga singkop be sude, baru tu Ompu Sonya. Ro do hami tu lumeku sonari kan. Sai tardok au kan be. Nga malo be au kan, anggi tau be saat ni. Selamat jalan ma di au kan da. Selamat tinggal ma hami. Sai dijalo Tuhan ma ho di lambungna kan da. Selamat jalan ma au kan da. Kang, selamat jalan ma di ho da kang. Sehat ma hami sude na tinadingkonmu. Angka pinomparmi, dilehon Tuhan ma di nasida hahipason, tiur ni pansarian tu joloan ni ari on, nang songon i tubu ni anak, tubu ni boru, tu sude ianakhonta i da kang, tumibu si Retno, dipatulus Tuhan sangkap naung niangan-anganhon nasida, asa lam marsangap haduan goarmu da kang, marsangap ma Tuhan i. Selamat jalan ma da kang, damailah bersama Bapa di sorga. Songon i ma hata sian hami. Jadi, selanjutnya, untuk kata perpisahan sama kakakku, selamat jalan kakak sayang, sampai jumpa di paradiso. Kami juga akan menyusul seperti kakak, hanya menunggu waktu. Anak kita tidak bisa hadir. Mereka kirim salam semua dan mengucapkan turut berbelasungkawa yang sedalam-dalamnya. Selamat jalan, kakak. Ho do ina di hami saleleng on. Saonari nga borhat ho tu Tuhanta. Tu kakak Ompu Arion nama nuaeng penerus ni tongkat ni penerus Ompu Singa. Jadi, hata terakhir, selamat jalan. Mauliate ma tu kakak ate, ndang boi be hita mangkatai holan mungkin tondi nama ra ate, selamat jalan ma di ho angkang. Kami mohon maaf sebanyak-banyaknya ketika kau sakit, Kak, nggak bisa kami terlalu banyak berbuat. Jujur, tidak terlalu banyak berbuat, tapi kami berusaha memantau, mengetahui keberadaanmu, dan terakhir di Medan kami nggak sempat. Kakak sudah pergi selama-lamanya. Sekali lagi mohon maaf, ndang alani jais nami, ndang alani sesuatu hal, tapi waktulah yang sangat mendesak, nggak bisa kami hadir di Medan. Molo di Balige beberapa kali ro do hami mamereng, dung di Medan tu hape disi ma parlao. Sangat sedih, sangat terpukul do hami sebetulnya kan, sebagai orang tua nami, kakak, godang do angka poda dipasahat ho tu hami. Anggiat ma saluhutna i boi dipagadangkan tu joloan on. Porsea ma ho, Kak, sude anakhonta on, anakhonmu, anakhon nami do, helam, hela nami do. Porsea ma ho, di ke depan tetap do hami memantau keberadaan mereka. Pos ma roham ate. Selamat ketemu ma ho dohot abang Pulo Siahaan ate. Pajumpang ma ho dohot si Pulo Siahaan. Ingkon hugoari do asa puas ahu ate. Pulo Siahaan, Ompu Robintang. Rap ma hamu di siamun ni Tuhan i. Songon i tu boru nami, hela nami ate. Mohon maaf kalau tidak terlalu banyak berbuat selama sakit mama ate. Alai hami berusaha sekuat tenaga, sekuat pikiran kami berbuat. Harapan nami tu hamu hela Hutagaol, siangkangan ate, ndang na mate ama on anggimuna on, na dua on, hamu ma ama, ho ma ina, di dia, ama ni si Robintang ate, ina. Kalau sebagai pemimpin, pengayom, harus benar-benar pengayom ate. Ya, jadi annon pe tahatai tentang i. Na pasti ingkon paingotonku do di depan jasadnya kakak ini, harus kuingatkan hari ini agar seorang pemimpin adalah seorang pengayom yang berani pasang badan buat adik-adiknya ate. Jadi songon i ma kakak, selamat jalan. Semoga hatop dijalo Tuhan di siamun. Kami berjanji ke depan buat anak-anak kita, kami ada di mana mereka berada. Mauliate ma. Horas ma. Ho ma paningkopi, Pak. Paningkopi, Pak. Semua perhatian yang kami rasakan selama kami di Siborongborong ini. Walaupun kami jauh dari Siantar, tapi ada Inang di sini yang memperhatikan kami. Untuk kami semua yang tinggal di sini, Inang, kami akan tetap bersama-sama dengan Eda, Amang Bao, dan semua bere kami di sini. Kami akan bersama, bersatu. Tandanya kami berkeluarga. Selamat jalan ya, Inang. Selamat bertemu dengan Amang di surga. Terima kasih. Selamat jalan ma, Tuan. Semoga ma dijalo Tuhan na tua, selamat tinggal ma di hami na tua. Boi be rap hita mangallang kue ulang tahun ate inang tua. Ala asa tanggal do ulang tahunta. Selamat jalan ma di inang tua. Sehat-sehat ma hami na ditinggal on. Borat na i, dilehon ho tu hami tanggung jawab i. Ndada jangkangan, alai nga diampehon ho be tu hami. Na dokdok i, gabe hami ma dohot ompung hami doli na bertanggung jawab tu borunta dohot ompung kabarenta. Alai pos ma roham angka paresoon nami do borunta si Turi, dohot helanta, dohot angka pahompunta i da angka. Sonang ma ho di surgo hasonangan i, marjambar ma ho di siamun ni Tuhan i da angka. Pasahat ma tabe nami tu halak amang. Naeng pajumpang do sogot hamuna di surgo hasonangan i da angka. Siganjang umur ma hami saluhutna na tininggalhononmu. Songon i ma. Stop, sebelum disingkopi abang ate. Ito. Non eda. Ajari ma na di hita saluhutna. Angka, dison ro do hami saluhutna, mulai pomparan ni Ompu Pulu sampe tu pomparan ni Marumbutan. I ma na mandok angka hata perpisahan tu ho, kaka. Selamat jalan ma di ho. Nunga monang be ho. Nunga malum be sahitmi. Ia ituan ma ho, kaka, tu siamun ni Tuhan. Pos roham. Songon na nidok ni angka keluarganta. Angka boru nami, hela nami, ompu-ompunta saluhutna. Tongtong do i, totop do ingkon parrohaon nami, tanggung jawaban nami. Sian i ma tu joloan ni ari on, borunta si Retno, hami siap mangadopi saluhutna di ulaon na naeng ro. Sai anggiat ma tutu mate nami Tuhanta, dipasaut sude rencana ni borunta di ari-ari naeng ro. Jadi, ndang pola ganjang dohononku, selamat jalan ma di ho angka. Selamat tinggal ma di hami saluhutna. Horas ma di ho. Debata ni saluhut, sitompa saluhut. Hupuji hami ma ho sian nasa roha nami dohot gogo nami. Di asi ni roham tongtong ale Tuhan, na mangido-ido nami dohot tondi nami. Lumobi di partingkian on ale Tuhan, di na tongon marpungu di sada ina sian tonga-tonga ni pudi nami, sian tonga-tonga ni keluarga nami. Asi roham Tuhan, ai ma ina nami on tu inganan na pinarade. Tongkin ari ale Tuhan, naeng maralaman nama hami patupahon adat Batak na so maralo tu lomo ni roham. Asi roham Tuhan, tuturi ma angka hula-hula, raja paradaton na mardongan tubu, asa sian na mamungka ro di na pasingkophon di bagasan dame dohot holong na sian Ho. Asa mangkorhon puji-pujian i ale Tuhan, pasu-pasu di hami na humaliang. Asi roham Tuhan di hami saluhutna, pardosa na godang do hami, urasi hami tu asi dosa nami, asa gabe hasahatan ni pasu-pasu na marragam i hami. Tangihon jala oloi ma somba pamujion nami on. Marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, sihophop jala sipalua hami, hupasahat hami tangiang nami tu Ho. Amin. Buat tamu, buat tamu sana nih. Nah, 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 nah. Amangboru nami, namboru nami. Laos songon i ma pangido panuturion hami tu hamuna natuatua paradatan na adong di bius dua. Angka amang raja, rap situtu do roha. Nga singkop. Hutabarat, sian HKBP persiapan Patongan. Parjolo marende ma annon hita sian 309. Ingkon tu Ibana parguruhononmu. Baen Ibana dongan ni hehe dohot modom. Dege ma bogasna i rohami pahohom. Ulahan nami ro ale Tuhan, pasahathon roha mauliate nami tu Ho, na tongtong dope hupangkilalahon hami angka asi ni roham. Di tongatonga ni ngolu nami, tarlumobi di tongatonga ni keluarga, na tongon marhabot ni roha pangadian sadari on. Ingkon tangkas nangkaning mardalan ulaon mompo dohot acara keluarga. Iuduti ma muse Tuhan tu ulaon sarimatua andorang so hupataru hami tu inganan parsatongkinan inanami on, i ma ompu ni si Robihang boru Hutabarat. Di bagasan tondim asa hombar tu lomo ni roham saluhutna angka na huulahon hami taringot tu ulaon partuat ni inanami on. Jala mangelek hami tu Ho Tuhan asa lehononmu ari na tio, asa boi bolas tulus denggan hupataru hami annon inanami on tu inganan parsatongkinan. Sahat di Ho ma daging tondi nami di bagasan Kristus Jesus. Martangiang hami tu Ho Tuhan. Amin. Pasahat hami ma tu hasuhuton.